May I help you? Yes, please. Could I have something for a cough? I think I'm getting a cold. Well, I'd suggest a box of these cough drops. Thank you. And what do you suggest for dry skin? Try some of this new lotion. It's very good. Really? I'll take it. Thank you very much. Good morning, Dad. Good morning, Mike. You look still sleepy, Dad. Yes, I worked overtime last night. Would you like a cup of coffee? That's very kind of you, son. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, class. How are you doing? Okay, the previous videos are the example for asking and giving suggestions and offers. And today we would like to study about suggestion and offers, how to make, accept, decline suggestion and offers. Jadi kali ini kita akan belajar tentang saran, tawaran, kemudian bagaimana cara membuat, menerima, menolak saran dan tawaran tersebut. Tadi di awal video kalian sudah melihat contoh dialog tentang suggestion and offers-nya. Nah, kali ini kita akan bahas satu-satu tentang suggestion and offers. Okay, suggestion for the first step. Okay, suggest means to give a suggestion, that is to introduce or propose an idea or a plan for consideration. It can be accepted or refused. Jadi saran atau suggest di sini adalah cara untuk memberikan saran, untuk memperkenalkan atau mengajukan gagasan atau ide atau rencana untuk dipertimbangkan. Dan saran ini bisa diterima ataupun ditolak oleh si penerima, tergantung dari situasinya. And then suggestions are abstract and can be in form of solution, advice, plan, and idea. Jadi saran ini sifat atau bersifat abstrak, dan abstrak di sini tidak berupa benda ya, dan bisa berbentuk sebuah solusi, saran, rencana, ataupun sebuah gagasan. Lalu untuk suggestion di sini social functionnya is to facilitate interpersonal communication between different people. Maksudnya fungsinya untuk memfasilitasi komunikasi antar pribadi antara orang yang berbeda, jadi dua orang ya. Nah, selanjutnya jika tadi adalah pengertian dan fungsi dari suggestionnya, and then di sini gambits. When making suggestion, we often use the following expression. Jadi jika kita membuat sebuah saran, di bawah ini adalah ekspresi yang biasanya digunakan. Contohnya di sini ada let's, why don't we, what about, I think, and blah blah blah. Jadi contohnya di sini ada let's, why don't we, dan yang lain ya untuk ekspresinya atau gambitnya. Selanjutnya ini adalah contoh kalimat-kalimat suggestions atau sarannya. Let's go to the library. We could eat at home today. I suggest that we call it a day. Jadi ini adalah contoh-contoh beberapa kalimat tentang suggestion atau sarannya. Lalu bagaimana untuk membuat sebuah saran, kemudian menerima dan menolaknya? Oke, ini langkah-langkahnya. Contohnya, jika making suggestion-nya dengan menggunakan let's go to movies, lalu jika penerima menolak suggestions atau sarannya, if he or she accepting the suggestion, he will say yes, let's go. Or if you decline, you would say no, thank you, I did not feel like going. Atau contoh yang lain di sini,
I think you should go and meet her. If he accepting the suggestion, maka dia akan bilang, okay if you say so. Or if he decline, he will say, sorry I can't, I have previous engagement. Ya, jadi ini adalah contoh how to making accepting and decline suggestion. Oke, untuk selanjutnya adalah structure atau susunan kalimat sebuah suggestions atau saran. Form atau patternnya adalah subject plus verb and then that plus object. Misalkan di subject I, verbnya suggest, that, and objeknya adalah he cleaned his room. Kalimatnya I suggest that he cleaned his room. Atau contoh yang lain, we advise that he work hard. We subject, verbnya advise, and then that, dan objeknya he work hard. Oke, ini adalah contoh-contoh bentuk kalimat atau structure dari suggestion atau saran. Oke, for the second one is offers. Yang kedua adalah offers atau tawaran. Offer means to give something physical or abstract to someone, which can be taken as a gift or a treat. It can be taken or refused. Jadi tawaran ini berarti memberikan sesuatu yang berupa benda atau fisik ataupun abstrak yang tidak nampak kepada seseorang yang dapat diambil sebagai hadiah atau pertukaran, dan ini bisa diambil atau ditolak oleh si penerima tawaran tersebut. Lalu, and then offer means to give help. Offer can be given in terms of food, money, solution, friendship, or a bargain. Jadi tawaran ini bisa berarti memberikan bantuan. Penawaran dapat diberikan dalam hal makanan, uang, solusi, persahabatan, ataupun sebuah tawaran. And then the social function is same with suggestion. To facilitate interpersonal communication between different people. Untuk memfasilitasi komunikasi antar pribadi, antar orang yang berbeda. Oke, itu adalah offers, pengertiannya. And then, when we making offers, kita menggunakan expressions atau gambits. Contohnya untuk gambits-nya yang biasa dipakai adalah may I, bla bla bla, question mark, atau shall I, bla bla bla, question mark. Ini adalah contoh-contoh dari gambit yang biasanya dipakai dalam sebuah tawaran. And then examples of offers. Di sini ada may I give you a hand, atau shall I bring you something? Bisa juga how about I help you with this, dan contoh yang lainnya. Lalu bagaimana jika kita membuat how to making, accepting and declining offers? Di sini misalkan tadi ya, can I help you makingnya, kemudian accepting offersnya di sini yes please, I really appreciate it. But if he decline, maka dia akan bilang it's okay, I can do it myself. Contoh yang lain, how about I help you with this? If you accept, maka yes please, that will be very kind of you. But if you decline, you will say don't worry, I will do it myself. Ya, ini adalah contoh-contoh dari offers. And then how about the structure? Bagaimana untuk strukturnya? Berbeda dengan suggestion, offers di sini strukturnya pertama ada modal verb, and then subject and object.
Modal verb di sini bisa menggunakan would, shall, could, and will. Contoh jika menggunakan would, would you care for another cup of tea? Atau shall we take you there? Could I offer you something? Will you have tea with that? Ya, itu adalah bentuk struktur atau tata bahasa pada saat kita menawarkan sesuatu. Okay, I think that's all the explanation. Thank you for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.